Wiedersehen Dortmund. Hajduk 5-0. 3-0 Borussia. 2-1 Dinamo. Willkommen. Dobar ran, odnosno dobro večer i dobrodošli u Dinamo u Ligu prvaka. Liga prvaka je natrag na Maksimiru, a tako i mi zajedno s njom. Dinamo Zagreb protiv Borussia Dortmund. 21 sat, sad je trenutno, nemam sat. Ne znam da vidim, ovo govno im vlješti u lice. Nisam nikad snimao noću, odnosno vlog nije kretao noću nikad. Pićemo na stadion, idemo snimati sa navijačima, idemo napraviti klasičnu najavu, idemo se rugati sa Borussijinim navijačima o stanju stadiona. Kiša je stala, falim te, Isuse dragi Bože, ovo je treći vlog u 10 dana. Kako je i najavljeno, idemo mazat kontent, radit sve najbolje što možemo i nadamo se naravno da Dinamo danas na Maksimiru ne gubi. Ja bi to prvi potpisao, muče nas izostanci, HNL, Lila, ali u Ligi prvaka mažemo sve. Borussia danas pada, ostanite sa mnom. Daj, molim te. Pa tu si ovu bljeskalicu držim po noći, stari moj, u oči. Ne vidim šta pričam, ne vidim šta mislim, ne razmišljam. Lupi taj like i sub za još ovako kontenta. Ajde molim te. Jel jesi? Hvala. Upravo parkali, to je to, 5 minuta hoda parkinga do Maksimira. Idealno, nema fan zone kao što znate, odgođeno je zbog kiše. Promet je katastrofa u Zagrebu, znači padne kiša, stari moj, dogodi se sudar. Vozio sam se do ovdje 50 minuta, trebam inače pa malo manje od pola sata, dakle kolaps. Čuvajte se na cestama, a mi pićemo snimat kontent s navijačima. Jedna stvar koju želim spomenuti, a jučer sam se nasmijao. Znaš ono kako se pripremaš za utakmicu, gledaš i presice, intervjue, i postaje momčad i ostalo, da stvarno dobiš bolji dojam i uvid i kako u njihovu momčad, tako i u našu. I pratim sinoć pres konferenciju Nenada Bjelice i na pitanje novinara zašto je Bernauer igrao zadnjeg vezog, a ne na primjer Pavić. Kaže čovjek mrtvo hladno, ja i mojih 6 trenera, odnosno 5 nas 6, sa diplomom, sa UEFA Pro licencom smo odlučili da Bernauer bude taj, da neće Pavića staviti u vatru da izgori, i onako ga je prostrijelio pogledom. Znači, šmeker sa velikim š. To bi ja rekao. Isto stvari je nedavno napravio Ancelotti. Nekoga je nešto novinara pitao, propitkivao o zamjenama, kako ovo, kako ono. Kaže čovjek, ja sam u karijeri napravio tako nešto oko 3000 zamjena. Ti se možeš složiti, ne složiti sa mnom, ali ja bolje znam od tebe, vjeruj. Oni su to momčadi svaki dan, pa tako i Neno. Kišan Zagreb, kišan Maksimir, rulja se okupa već po kafićima. Stala je kiša, ajmo Dinamo! Nas ispred Maksimira mog Ljepoka, pazite ovo postrojavanje. 2 sata prije utakmice, čekamo još navijače, malo je prazno. Mama na YouTubeu sajde. Da. Kćer daje izjavu za YouTube, Brane Bol bit će na vlogu Dinamo Borussije, ajmo! Ajmo mama! Mama, prognoza rezultata. Mama, si čula? Mama, prognoza rezultata. Prognoza rezultata 2-1 Dinamo. Ajmo, iz Dortmunda! Moje prvo sugovornice večeras, otkud ste? Iz Dortmunda, da. Iz Minhena. Za kog se navija danas? Ja navijam za Dortmund. Pa naravno za Dinamo. Hoće li bit fight na putu do kuće? Kakva je vaš feeling za danas, prognoza rezultata? Ja bih rekla 3-0 Borussia. Ja bih rekla 2-1 za Dinamo. Vidit ćemo. Pa da, vidjet ćemo. Respekt što ste došli. Koliko ste putovali do ovdje? 9 sati s busom. Da, sa busom. Wow. Hvala lijepa na komentaru i sretan put kući kasnije. Majstore, otkud si? Iz Zaprešića. Zaprešića, s kim si ovdje? S tatom. Koji na svakoj tekmi. Veliki disbalans Dinama u HNL-u i Lige prvaka. Reci mi, što misliš da je to tako? Šta je ključ da se uravnoteži i da Dinamo dođe i na pravi put i u HNL-u i u Ligi prvaka? Ulazak u utakmicu. Od prve minute je stisnut gore i čim prije dat gol i od dvojice. I odmah će se lakše disati i onda očekujemo pobjede. Jesi li mislimo već tamo na Hajduku u nedjelju ili se danas Borussia mora i riješiti, pofajtat se s 10-kovanim, nažalost s 10-kovanom momčadi, ali očekuješ li dobar rezultat danas? Pa iskreno očekujem 2-1 pobjedu u najmanju ruku. Očekujem da će dečki sigurno staviti srce na terenu. U svakoj utakmici se ide na 3 boda, tako da očekujem danas pobjedu i na Poljudu i to je to, potući se na glavu i šta bude, bude. Hvala ti lijepo. Marko, dobrodošli u moj vlog. Brate, poštovanje. Ti mi uvijek dižeš vlog i preglede i kameraman
danas. Momci, ovako. Večeras Dinamo 10-kovan ozljedama, Nevistić, Petković od prije, Ademić, Sučić, Mišić po novome. Da li to automatski određuje sudbinu Dinama danas? Imamo li šanse protiv Borussia Dortmunda na našem Maksimiru? Ja mislim da imamo, iako smo 10-kovani, da možemo dobiti Dortmund. Naravno da imamo. Koje su naše snage danas? Ja vjerujem u Sandra Kulenovića. Baturina. Dečki, koliko vi hrabrosti imate, svaka čast što ste stali pred kameru, otkud ste? Iz Osijeka. Isto, svi? Da. Vrh. Došli ste podržati Dinamo? Da. Navijate za Dinamo? Da. Da li nam je Borussia Dortmund danas prijetnja? Pa je, ali mislim da će Dinamo pobijediti. Ajde, svaki od vas samo prognoza rezultata za kraj. 2-1 za Dinamo. 3-1 za Dinamo. 2-1 za Dinamo. Dečki su rekli svoje, ajmo Dinamo! Čekaj, šta je ovo? Borussia Dortmund tek sad dolazi na stadion s 2 busa, policije na sve strane. 0-8, ja sam stigao prije njih. Toliko profesionalizmu. Usrali se momci, ili? Bez pripreme sad. Iskrena prognoza danas. 2-1. 2-1. 1-3. Hoć mi glumit Njemca? Nisam još uhvatio neko. Još ja, ajde, ja sam njega pitao, momci, hoćete mi glumit Njemce malo, možda du Wartest, 100%. Ja. Auf Wiedersehen Dortmund. Auf Wiedersehen. Momci, ajmo ovako. Recite mi jednu bitnu stvar. Jebem ti mali. Snimamo, čekaj, sačekaj. Dinamo trenutno u HNL-u je lila, u Ligi prvaka briljiramo. Zašto je to tako? Šta je po vama ključ, odnosno da se to vrati u neki balans? Pa fokus je na Ligu prvaka definitivno. To sad ako uzmemo 3 boda, mislim da je zagarantiran bar play-off. A lako ćemo s Hajdukom i Rijekom poslije, to je laganica. Ovdje bodovi donose milione, misliš da je to dodatna motivacija Dinamu? Ba je sigurno, nekak mislim da su motivirani za Dortmund nego kaj jesu tipa za Rijeko, za tak nekoga. A još tu par ozljeda i realno, uvijek je veći fokus na ovim europskim tekmama, tak da. Stari stil ti je 5 od 5. Ti? Gle, stari, mi da usvojimo sad play-off 100% pada, Hajduk 5-0, Rijeka 7-0 i to je to. Nema tu priče previše, točka. Do Božića je titula, poslije fritula. Adio! Trenutno se ne mičemo s mrtve točke, svi nam ovdje dolaze, daju izjave, atmosfera je sjajna. Dinamo je upravo izbacio postave sad vremena prije početka utakmice. Ajmo ovako, zajedno reagiramo kao i uvijek. Zagorac, Bernauer, Catherine, Torrente, Risovski, Pavić u prvoj, Rog, Gabriel, Stojković, Kačavenda i Baturina. Bez Kulenovića odmah prvo upada u oči. Jaka veza, Branko Pavić dobiva šansu što mi je izuzetno drago. Daj šansu mladima, daj ne grizu kad nas je već puno ozlijeđeno u vezi. Ali definitivno me iznenadila ova postava. I Kačavenda i Stojković, bilo je lila između jednog i drugog. Oba dva su unutra. Baturina, ja bih rekao kao neka vrsta polušpice ili lažne devetke. Šauta lažnom devetci, mom prijatelju. Volio bih da jednom dođe sa mnom na stadion. I to je to, sad vremena prije početka utakmice. Čekamo. Ovdje sam sa svojim prijateljem i gospodinom komentatorom. Ljubo, šta radiš ovdje? Pa evo, mislim, kazalište. Da, napokon sam u svojstvu navijača na utakmici. To je to, samo opušteno uživancija i ponovi prestižni skalp. Prilično je, ajmo reći, kaotična situacija trenutno i zbog ozljeda i zbog svega. Dakle, čak i u slučaju poraza puno toga se može dobiti i ponijeti iz ove utakmice, ali vjerujem u dobar otpor i dobru potporu i sa tribina. Stala je kiša, hvala Bogu, tako da vjerujem da možemo. Ako si popratio sinoćnu presicu Nenada Vjelice, novinar Jelinga je baš bio fiknuo u vezi Bernauera i Pavića, napravio je komparaciju i tu je dao zanimljiv komentar i evo mali Pavić danas u prvoj postavi. Pa dobro, da, mislim, ništa što oni nisu razmatrali ranije i ništa što nismo ni mogli pretpostaviti. Sad me samo još zanima koliko će prostora dobiti Stojković i Kačavenda i ostali, jer ovo je fantastična prilika za njih. Fantastična prilika za njih, koliko god bi mogli poginuti pred svima, ali trebaš proći taj trenutak, tako da mislim da će biti dobro i vjerujem u Branka Pavića, mislim da može odigrati dobru utakmicu. A ako i ne odigra, bit će bogatiji za jedno neprocjenjivo iskustvo, tako da to je to. Win-win. Slažem se i daj mi samo zadnje, vidio sam da Kulenović ne igra, znači Baturina je po SofaScore-u gore u vrhu napada, ali to je, pretpostavljamo, neka lažna devetka. Pa to je ono što Rijeka radi sa Frukom, jel? To je ta postavka, vidjet ćemo hoće li to funkcionirati, ali to znači da krila također i wingbackovi moraju odraditi strašan posao. Mislim, igramo protiv lanjskog finalista Lige prvaka, znači europski doprvak je večeras u Zagrebu i što reći, nego što Bog da i sreća junačka i suprotstavit se i biti agresivan, bezobrazan, prgav, bahat. Jel?
To je to. 2-1 za Dinamo, Kulenović 2 gola. Juraj, ajde spreman sad da te ne čekam 100 godina više, ajmo. Ajde više. Ljudi, Adrian je novi u našem društvu. Ovo je cijela ekipa za danas. Adrian je novi. Može. Ko ova Instagramuša si neka? Mogu si jaknu neku ponije, mogu si mi reći. Da ti ponesem. Grije me body fat. Prodajemo jaknu jeftino. Kako je dobro! Baš gore. Hvala ti. Pogledamo evo ovdje ko svinkovačkih jeseni, buraz ono. Lak buraz. S lijeve strane Borussia. S desne Modri. Pola sata do početka utakmice. Gle kak je njima dobro. Lagano. Gledajte, Maksimir je takav kakav je. Može mi šta govori ko šta hoće, ali ima dušu. Ćao! Ćao. Ime? Eva Pavić. Šta? Čekaj, jesi ti sestra od ovog? Jesam. Branka? Da. Debitira danas. Da. Tvoj komentar? Pa jako sam ponosna na njega, konačno su mu se ostvarili svi snovi. Konačno se iskazao i eto, trener ga je napokon primijetio i to je to. Misliš da brat ima ono potrebno, danas igra u veznoj liniji protiv jedne Borussia Dortmund, misliš da ima ono potrebno da danas izdominira? Da. Bez ikakvog cimanja, da? Pa da. Frendica, hvala ti na potpori, komentar tvoj. Pa baš mi je drago što Branko igra. Djevojke, hvala vam, uživajte u utakmici. Hvala. Nekakvih 27 minuta pri početka utakmice, 10 kovani smo, ali imamo li danas šanse protiv Borussia Dortmund? Hvala Bogu da imamo, uvijek imamo, samo treba jako ući, to je to i ono, odlučno. To je to. Pa imamo, da. Prognoza Rozdada. 2-1 Dinamo. Vidi u tranziciju dole s nogom, a? 2-0 Dinamo. Pa 3-1 Dinamo. Malo ga je pokrio, ali to je to, dečki, hvala vam. Willkommen. Juraj, willkommen. Willkommen. U ovome se skupilo fino iz Dortmunda navijača, da. Svi znamo njihovu podršku doma. Sve što može biti večeras, puno je puno. Sjever, zapad, čeka se početak. Ali ga plješeš, Jura? Ajde! Momci, moram reći prije, samo danas pristup očevinju. Prestiž, Liga prvaka je natrag na Maksimir u Zagrebu. Ajmo! Fenomenalno. Ajde! Sve je spremno na Maksimiru, Borussia Dortmund starta. Ubi me, ovo je onaj dobar sudac, ne bi trebali imati problema s njim, vidjet ću kasnije kako se zove. Krenulo je! Ajde! Predstava Vojsa. Opasno je riješi, fantastično blok Bernauer. Na stranu, stranu, tamo vidi ga padaju igrači, teren je težak, ali Gabriel ima to u sebi. Vidi mali! Prvih par minuta treba vidjeti kako ćemo danas izgledati bez Kulenovića, bez tog man in the box. Ne znam, šta je tu Bjelica danas mislio, bit će interesantno vidjeti. Svaka čast, ovo je najbolja podrška u gostima do sad. Ajoj! Opasna lopta preko zadnje linije Dinama, mora se paziti. Prva šansa za Dortmund. Dinamo je apsolutno stisnuti svojih 20 metara, kao što vidite. Veliki posjet Borussije. I kad i pokušamo izaći, nema ko gore primiti loptu. Znači, fali nam taj špic danas po meni, ali evo vidjet ćemo. Naravno, zna se šta se prati, Lukita, doktore. Real i dalje 0-0. Kombinacija Dinamo fino izlazi, Gabriel ima priliku. Šteta. Evo je prilike Dinama. Zagreb! Ajde, malo izađi. Jebati. Fino opet baca ljude na pod. Finski. Skače, ima priliku Stojković. Dinamo izlazi. Idi malo, idi sam. Moneka, bravo! Kakaj! Dinamo mati. Gol ide! Pazi Malena, dobar igrač, skliznuo se, fino. Iskreno, dobro mi fino mi što je Gabriel dole na Malenu, jer brzinom i snagom se definitivno mogu mjeriti.
Nema faula. Nevjerojatno. Korner. Pa da, ima Dinamo priliku izaći. Jeđite van. Pići van, ali nemamo devetke danas, Ko je unutra? Diće. Ne, definitivno nam fali ta devetka, taj igrač koji drži dubinu. Batic se spušta stalno, nemamo dubine nikakav. Mislim da i Deno to vidi. Vidi mali. Fino, dupli pas. Fino. Blok. Stojković aktivan za sad. Dobre, samo gure dalje. Petković da ti unutra, da stoji, da ne trči, prima lopta na prsa i dijeli lijevo desno. Vrhunski. U meni najaktivniji tamo opet puca Gittens iz Dortmunda, Opa Sanjević. Dijon! Ček, mali Endrik igra, ili? Ko je ovo? Ne, ovo je Guler. Da. Ajde Jude, kak je rekla Ivana. Ajmo, izađi. Sve lagano. Ne možemo im izaći uopće. Okolo. Opet Dortmund uzima tu, fali mi dubine i po krilima, i Pjaca, i Špika, i Kule da uđemo stvarno. Tri zamjene vremena ako ih imamo. Treba imati Deno taj feeling, a vjerujem da imamo. Bravo Bati, faul! Bić! Težak je teren, vidi se. Težak je teren i nema s kim. Baš je težak. Trenutno bez solucije naprijed. Jedna stvar kod ovog Gittensa, sad nisam uspio snimiti, ali čovjek čim primi loptu ide 1 na 1. To želim od svog krila, evo ja da jedan momčad. To želim, a ne zavrti nazad. Idi, gazi ga 1 na 1 drži. Oj, BVB meni ne izgleda ništa se. Ništa, stari moj. A mi nemamo tu dubinu za gore. Pokušaj izlaza je dugim loptima, Bati, ali ne može ti to biti. Ne, totalno bezopasni prvo polovrijeme. Isuse, šta je Zagi sada spasio? Nema offside-a. Nevjerojatno. Lopta ponovo iza zadnje linije. Ništa, pa Dortmund stvori nešto. Bravo Zagi, ali pazi, ljudi. Opet ide 1 na 1, puno je brži od Teofila. Udarac, gol. To je kvaliteta Dortmunda. Iz ničega, izgubila se lopta tamo bila. Borussia ima 0-1. Apsolutno ničega. Zagi, idemo iz 2 u 1, ili? A lagano. Idemo. Ovoga trenutka polovrijeme spustili su se odmah da obavimo WC. Ja vam kažem iskreno, znači dojam je da mi imamo i mi možemo dobiti taj Dortmund. Kvaliteta Gittensa kojeg sam spomenuo da je najbolji njihov igrač. Izgubila se lopta, kontra, izbačaj, gol. Imaju 0-1, ali zreli su, pa Voltare, živ? Da, ti. Jo. Ali zreli su za, Dinamo je zreo za bod ili pobjedu. Vjerujemo u drugo polovrijeme, očekujemo promjene. Ajmo! Pljesak veliki za igrače, natrag su, Borusini su već spremni. Drugo polovrijeme slijedi. Ovo je drugo polovrijeme, Dinamo ima loptu. Očekujem nas bolje, definitivno. I promjena par. Dole se zagrijavaju, imamo priliku vidjeti Ule, Jaca, Špika, ko je još dole, Ogivara. Jel je? Ne vidim. Je, Hođa. Neno još bez reakcije. 50 minuta. Ko je uvijek špicu, nemoj. Ko će skakat? Ja ću. Ti skočiti? Pa može. Da, Liverpool je upravo stari McAllister ti zabi gol, znači pokrimo se po ušima. Real isto trenutno kod Dinamo. I oboje gube 0-1. 1-0. Nećete razini smo ko Real. Realno i bolje. Realno i bolje. I reci Hval. Bravo, evo. Ista priča, drugo poluvrijeme, 56. minuta, Borussia s posjedom. Sad odmah kažem, ako ne napravimo par promjena i ako ne krenemo gore, primit ćemo i drugi gol. Ljudi, buđenje. Novi kod Borussia Dortmund. Riješi. Ponovo Zagi spašao. Djelujemo letariša, daj ljudi, ajde! Nove kombinacije Borussia skače, to je 2-0. I o čemu vam ja pričam? Nije to dobro.
vidjelo se. Nenade mijenja. Znači jako djelujemo jako. Nekog zove dole, ja vidim. Pjaci kolo. Frustrirajuće je to što ljudi ništa. Taj Dortmund ono drži posjed, tu, dvije šanse, 2 gola. Mi imamo tu, samo trebamo ispuljiti van. Koji si nestaju i dalje. Dolje se spremaju izjave, Branimire. Izmjene. Dole upravo kod naše klupe. Ajde sad! Daj u inat! Dignite se! Ne možete bez ispaljenog metka, ajde! Rusija priprema trostruku izmjenu. To je reakcija prava. Evo upravo ulazi Girassi. Sve se bojim. Dinamo 2 izmjene radi, ajde momci, ajde. Vrijeme. Bati ide van. Ide s druge strane. Toga pljesa publike. Stojke van. Ajde momci, ajde! Udarac. Opet Zagi spašava. Bravo, mali. Drži, čuvaj. Ide! Ali smo spori u izlasku. Brži su, fizički jači. Vojsi rade show. I 19. 20.000 ljudi. Kiljon! Promašio penal. Strašno. I Real gubi Dinamo. Dole je Hođa i Špikić. Ide se na sve ili ništa. 27 minuta do kraja. Znate šta mi je samo žao? Dortmund većinom drži taj posjed i mi smo kao bez ispaljenog metra. Da li su oni toliko dobri igre koliko im treba, tako meni to izgleda. Dojam je da im mi imamo nešto za reći, cijelu utakmicu. Čekam. I evo opet to izlazi sjajno. Misliš šta reći? U 3 pasa, ali KTC spašava. Fizički su dominantni, fizički. Vidi se. Opasno je. Dribling, šut, dobro je. Bravo Kača, jedan od boljih danas. I mali Pavić. Debitant, ništa mu se ne može zamjeriti. Ajde momci, ajde, ima još vremena, ajde! Ove sad i Salah vraća istom mjerom Kilijanu. 1-0 i dalje. Dragi, odgovori na Whatsapp, nemoj da ljudi čekaju. Liverpool ima 2-0, vidi Van Dijk kako se veseli. Rekao je da nikad nije pobjedio Real Madrid. Sad mu je sretno, 10-kovani Real. Bliži se 80 minuta, Dinamo i dalje u određenom položaju. Ništa, jako puno danas izgubljenih lopti i jednostavno to nije to. Igrači izgledaju kao da nemaju taj boost u ovom minutu. Očekivali smo više. Ajde Hođa. Ajde. Znaš ovo kad ti ništa ne ide. Motaj kao. Bez komentara koji Dinamo danas. Vintage Split, idemo dobro. Iskreno, da. Gledamo da je već sad glava dole. Ne vidiš ovdje da će mi ništa posljedno. Izlaz, Hođa. Opet se poskliznuo. Ali cijelu utakmicu igrači padaju. A ne znam šta je ovo s terenu. Ovdje Špika! Oj! Skoro vatromet, a voljeli bi da bude vatromet i po njihovom golu. Rijetka prilika, Špikić ima udarac. Kao Balkanci, ja. Špika fino, jako aktivano kad je ušao, ajde! Zovu ruku i dalje lopta, Modri. Znači, ljudi pucaju u vatromet, što mi tako atraktivni ne budemo fino? Misliš šta reći? Potpora Dinamu? Evo ga, vidiš, nova godina. Skoro je kraj 87 minuta da Borussia Dortmund jednostavno igra dovoljno koliko je treba i danas ih dominirala. Girassi izlazi i to je 0-3. Potpuni potom Dinama, već su se pomirili zadnjih 10-15 minuta, ljudi igraju koliko im treba i nažalost Borussia Dortmund je bolja loša. Masovno odlaženje sa stadiona. 0-3 Borussia. Opet sam na druge ljudi, čuvajmo ugled, molim vas.
Ajmo do kraja bar. Misić, Sučić, Remi, Petri, baš pamet. Ne, ali vidi se, bili su bolji, izdominirali su igre, drugo polovine još više, koliko im se može, koliko im se hoće. Igra, ja mislim sad protiv Bayerna. Mi se okrećemo Hajduku, još. Ovog trenutka, to je kraj. Svima je sve jasno, nema ljutnje, potpora i dalje Dinamo. Igrači idu do bojsa, poraženi, pognute glave, ali i podrška danas, 90 minuta također nije izostala, svaka čast. Sreća u nesreći je ta, pazite ovo, ispred velikog smo Real Madrida i dalje u toj poziciji za play-off, znači još smo živi. Ljudi, to je to, okrećemo se daljnjim utakmicama. Kažem, još nisam siguran da li idemo u Split ako se dogodi vrhunski, volio bih popratiti najveći hrvatski derbi u nedjelju, ako ne 10.12. sigurno ponovo za 10 dana brzo. Dinamo dolazi Celtic u goste, tu je prilika da se uzme 3 boda i tu moramo ići na glavu. Danas je Borussia jednostavno bila bolja, to je se do na odar, se ništa ne može zamjeriti. Dinamo 10-kovan, neki mladi igrači, debitanti borili su se, ali to je danas bilo nedovoljno. Zapratite se da što ovako sadržaja, ljubi vas brane, gledamo se sljedećem. Hvala.